Oke, ini kalau kita mau ganti SSD di M73 nih. Pertama tuh harus siapin obeng dulu nih biar bisa kita buka bautnya. Nah, yang dibuka tuh yang pertama ini kakinya. Kita putar aja. Terus sebelah sini ada baut juga. Pakai bunyi ya. Terus sebelah kanan juga ada bautnya. Putar sampai bunyi. Nah, kalau udah bunyi tinggal congkel aja nih pakai obeng yang minus ini. Congkelnya tuh dari ini ya. Kalau mau ganti SSD itu di sini. Nah, ini tinggal masuk aja dulu. Terus sebelah sini kita buka dulu nih. Satu. Buka aja. Nah, kalau ini kita buka habisnya namanya. Ini ada 4. Nyampe mas. Ini hadis yang lama. Contoh kita pasang SSD ini. Contoh ya. Ini tinggal disesuaikan aja. Masuknya. Nah, untuk baut-bautnya tuh cari aja pak yang kecil-kecil. Kalau nggak ada ambil di sini juga nggak apa-apa. Ambil satu. Terus ini kunci aja nih. Kan ada yang kecil. Dari samping juga bisa nih. Terus tinggal masukin aja nih. Nah, tinggal ditutup aja pakai ini udah dipasang nih. Nah, kalau mau tambah RAM-nya sebelah sini dibuka dulu nih, sebelah sini nih ada 2 kuncinya. Ini dibuka terus sebelah sini. Nah ini ya,
aja. Nih misalkan kita mau tambah RAM nih. Ini contoh RAM, kita tambah RAM nih. Tinggal dimasukin aja nih ke sini. Ini masuknya agak dalam ya, sampai bunyi, terus tinggal didorong aja gini. Udah itu ya, ini tinggal ditutup aja nih, sesuaiin aja sama lubang-lubangnya. Tutup sebelah kiri. Udah, tinggal kita tutup aja nih. Tinggal ditekan-tekan aja Pak. Nah, tinggal tutup aja, bagian yang tadi ditutup aja. Terus sebelah kanan juga ditutup sampai bunyi ya. Terus kakinya udah dipasang aja, terus dikunci. Nah, udah gitu aja Pak.